We always play the Somalia's game. I got an idea. Let's go to the Olympics on Earth to learn new games. Yeah! We are 9 seconds. Can you teach us your sport? I like playing basketball. I like shooting the ball into the hoop. What's I have a tennis racket. Tennis is fun. Elena and I'm Tipo.